Vatan, bizni ana kibi bağrına basqan mubarek yer. Vatan, 44-te quvulğan evlâtlarına asret olğan aziz yurtumız. Vatan, saña qaytqan balalarnıñ közyaşınen sılandı toprağıñ. Olar manialardan, horluqtan qorqmadılar, yol qıdırıp, çare bulıp, saña keldiler. Lâkin ne yazıq ki, episi degil. Saña birinciler sırasında ıntılğan ve az biraz yaqın olmaq istegen bazı evlâtlarıñ saña öyle de yetalmadılar. Yaqın zamanda peyda olğan köpür mesafeni azlaştırsa bile, Bu insanlar saña alâ asret, saña ep muhtac. Men, Nacibam, menim sestram, o Dilâverniñ qartanası, eki sefer çıqardılar. Kalinov, Kalinovka köyde yaşağanda, Leninskiy Leninniñ qatında, ogorod spahali, ogorod peredel, perepahali polностью. İh uvezli, eto, Sudaq, katalaşku zakrıli bednıh, 15 dney. A men Keriçte qıdırıp yürdim bir apta. Bu qaçıncı seneleri? Semdesât devyatый, semdesât vosmoy. Keldik özümizniñ azbarğa, mında yaşaymız, köremiz. Bularnıñ episini siz saçqandırsız, de? Da, biz obязательно 87-de, 90-da episini nelerni şaşıp, uborka yapıp, obrezka yapıp, Qartopnı şaşamız, ogurtsı, pomidor, soğannı, sarımsağın, ana şu manda yaşaymız. Ya bularnıñ episini sizge kim ögretti? Ana-babadan kördik da. Ana-babadan körip, olardan netip, episini ne alıp, opıt alıp. Ana, er adam özüniñ azbarını qaray, özüniñ azbarını nete. Bolmasa, etmeseñ, kim, kim etecek? Özüñ etesiñ. Episini özüñ etesiñ. Babam rametli Kerçenskiy özü, anam rametli Otuzlı. Biz ne o yaqa, ne bu yaqa, biz ortancımız. Soñ, ondan soñ 56-da berdiler svobodnıy pasport, krome Krıma dep, Kubanğa tüştik. Başta Tamanda yaşadıq. Soñ üylengen soñ mında avuştıq, Mirnıde, ana, bugüngeçe mında yaşaymız. Bugünde 80 yaşına kelgenine baqmadan, cemaat işinde faal qala. Yerli molla efendinen birlikte dualar, cenazeler alıp bara ve yerli vatandaşlarımız arasında eñ büyük ve ürmet etilgen insan sayıla. Oquyıq dualarnı, kitaplarımız bar. Ne şimdi mına nemege Qırımğa barıp, andan kitaplar yollaylar bizge. Mına Birunz dua bar, kitaplar, çoq dualar. Anda mına tanış menim mollam bar, soñ nemede müftiyatta bar bir tanış imam. Ana olar bizge yardım eteler. Bilmegenimizni olardan sorayıq. Ana olar bizge kitaplar, mına o Hidayet gazetlerini yollaylar. Olarnı oqup, mına biz dinimizni tutayıq. Ocalar yoq da, oqutmağa Ocalar yoq, Oqumağa keteler Qırımğa. Yaş balalarnı 30 yaşında, 40 yaşında barıp oqup keleler. Soraylar, ne oqulacaq, ne netecek dep neteler. Hoç oca da yoq mında, a, mına, kim bile, kim nete, olar ereteler. Biz Dilâver ağanen 87-nci senede Moskvağa barıp mitingde bir afta oldıq. Na ploşçadi. Anda o malde toplaştılar tam Özbekistandan, nemeden, bütün yerden toplaştıq. Anda bir afta oldıq anda. Ondan soñ Gonyali. açtılar da nemege, Qırımğa yol. Assalamu aleyküm, bu yerde yatqan mümin ve musulmanlar. Alla sizge ahiret tatlığı bersin. Alla rahmet eylesin. Lillahi Teala el-Fatiha. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, İhdina sıratal mustaqîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim ve le'd-dâllîn. Amin, ya Rabbi. Yatqan yeriñiz cennet olsun. Sizge Alla ahiret raatlığı versin. Amin, ya Rabbi. Başqa. Bu yağı rus, mınavı bizim musulmanımız, tatar. Bu taraf bütün neme tatarlarğa, mına Qoranda o yaqqa çektiler. Er yıl toplaşayıq bu yerde, mına aprel ayında, mayıs ayında, mına Qıdırlez bayramı aldından toplaşıp temizleyik bütün neme territoriyanı, qabirlerni episini temizleyik. Evelde mına 60 senesinde, 70-inde 16 tane natsiya i tak drujno yaşadılar mında köyniñ içinde. A bir kış bugün net ne bir sen tatarsıñ, sen russıñ, sen bulğarsıñ, greksiñ, yoq. Общий naциональный жизнь kete yavaş-yavaş. Mına yerde mına beyaz ne anam rametli. Soñ taşlap keteceksin ana babanı eplerin. Babam Tamanda qaldı, anam mında, qardaşım. Ana yerde eniştem bar, sestram o yaqta bar. Soñ kim qaracaq çıqıp ketsek? O da bar mesele. Qaytıp neticesini qaytıp. Musulman edi, e, adı? Bayramda ötkizemiz, namazını da yapamız. Olmasa, yapmasaq, Kerçke baramız, medresege, camige. Anda mına eki-üç kere qatnadıq. Derevnâ Voykovağa baramız bayramğa. Camige. Bıltır baralmadıq, bırtıl. Avelde Kerçke şunda endi yahşı. Bolmasa, mına na yerde toplanamız. Beş-altı kişi toplaşıp, bayram namazını yapayıq. Yapamız. Eki saat, bir saat oturamız, şımanda keçe. Ne yoq, cami yoq, qadiyik. Bayramda mına yerde, mına yerge plakat salaman, mına yerge toşiymen. Özüm, özümiz yaptıq namaznı, özümiz cengüllik boldı, bayramnı köşerdik, kördik, qollarımıznı aldıq. Da, şımanda. Soñ iç kün Barıp hayırlasıq bir-biriniñ azbarına, bir esine, sağa keleler, men baraman, maña keleler. Şumanda yaşaymız. Cami meselesi tek şu yerçikniñ degil de, bütün Krasnodar vilâyetiniñ büyük problemidir. Mezkür bölgede sayısı 150 biñden ziyade olğan musulmanlar içün bir cami bile qurmaq yol berilmey. Mında Novorossiysk, Novorossiysk rayonında cuma alıp barmağa bir yerimiz bar, Gaydukte. Bu klubnı arendovat etemiz cuma künüge, eki-üç saatke. Novorossiysk şeerini alsaq, daimiy olıp şeerde 40 biñ musulman yaşamaqta, olardan on, 12 biñ, qırımtatarları. Lâkin olar içün ibadethane mevzusı açıq qala. Namazdan ögüne farqlı milletlerge ait olğan dindaşlarımız bu yerni temizlep, halılarını töşep, tehnikiy meselelerini bile öz boynuna alıp, namazlarını kerekli şekilde keçirmek içün ellerinden kelgenini yapalar. Cuma namazına biñ insan civarında, bayram namazlarında ise yedi-sekiz biñ insan qadar cemaat toplana. Ruşen Calilov, bu işniñ başında turğan, diniy hızmetinde bulunğan vatandaşımızdır. O, Adıgeya Cumhuriyeti ve Krasnodar ülkesi müftisiniñ muavini ola ve endi 45 sene devamında Kubanda yaşasa da, onıñ esas emeli, Vatanğa qaytmaq. Qırım bizde qanımızda, bizde yüregimizde. Bilesiñ, men er vaqıt Qırımğa barğan sayın, Müftiyatqa kirem, ürmet etem, selâmlaşam. Bizim musulmanlardan, bizim qırımtatarlardan selâm alıp baram anda. Nu, ne sözüm bar, ştobu çoqça bağlaşmağa, çoqça körüşmege kerek, kerek. Nu, bizim halqımız bir, bizim Allamız bir. Bizim dinimiz bir, bizim Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm, bir dane. Поистине вся хвала принадлежит одному лишь Аллаху, Его одного мы восхваляем, у Него просим прощения. Прибегаем к Аллаху от зла наших душ и скверных деяний. Кого Аллах поведет прямым путем, того никто не собьет, а кого Он ведет в заблуждение, того никто не наставит на истину. Bizlerniñ mında çoq qartlarımız bar, biz olarnı ürmet etemiz. Er bayramğa, Oraza bayram, Qurban bayramğa musafirlikke baramız. Adamğa bir cenaze çıqsa, ya nikâh qılmalısa, toy bolsa, bizde ondan problemamız yoqtır. Bizde mında bizde molla aqaylar bar, efendiler bar, ölüler bolsa cuvcılar bar, dualarnı alıp keçireler, nikâhlarını qılamız. Böyle problema yoqtır. Adamnıñ tolko yüreginde bolsun din kütmege. Alla Taalânıñ yolu açıq. Böyle insanlar sırasında olğan Sabri bey Qırımğa mıtlaq qaytmaq fikrinen büyüdi ve aynı bu duyğunı balalarına da aşlay. Естественно, держим связь, общаемся плотно, родственники, друзья, и постоянно посещаем Крым. Сейчас это стало еще более проще. Появился мост, и постоянно наш взгляд направлен на Крым. Желание есть, и непременно я мечтаю об этом, чтобы дети мои жили в Крыму, чтобы я увидел свадьбу своих детей в Крыму. И что для этого делаем? Да, все для этого делаем. Стараемся, чтобы эта мечта осуществилась в ближайшее время. Adetlerimizni saqlap qaldırmaq hususında üyken neslimizniñ rolü büyüktir. Vatanından ayrı olsalar da, tamırlarından ayırılmaq asla istemeyler. Bizde doğrudan aytqanda, men öyle doğrudan yürgen apayım, bizde vahhabist vahhabist yoqtır öyle şey. Eski adetlerimizce bir-birimizden soraştırıp, ögrenip, o adetlerimizni, qırımtatar adetlerimizden yaşaymız, Alla 1000 şükür. Biz qarıştırma degen şey bizde yoqtır. Конечно, kimerde bir rusça laf etemiz. O endi onıñ ayıpı da yoqtır. Özbekistanda oturğanda özbekçe qarıştırıladı. Mında kelgen soñ endi bir-eki rusça qarıştıramız, но adetlerimizni iç te unutmadıq. Balalarıñız, torunlarıñız? Yoq, olar Olar уже Añlama añlaylar. Ellige, ellige. Laf etmek, çoqusı laf ete almaydı. Да. Детсадтан başlaylar, oqumış neme orusça школа, öyle qala. Да. Bu nenen bağlı sizce? Ebet özüm, biz özümiz qabaatlı. Evde хотя бы laf etmege mümkün же. Öz aramız laf etmege. Biz, biz özümiz endi bir lafını aytsañ, ekincisini уже laf etkenimizden añlaşıla da. Rus tilinde neme etemiz. Перевод. Перевод. Ага. İlla o rus tilini tıqacamız arağa. Ebet doğru kelip qolun öpti. Er saba selâm aleyküm dep qolun öpsem, başım kökke tiye. O balaban quvanç. Tek maña degil, er keske şaydır o. Kubanda yaşağan vatandaşlarımıznen subetleşkenimiz vaqıt bir meraqlı delilge rast keldik. Тогда у нас агитация шла. Sizler mında otura beriñ. Özbekistan halqına yol beriñ Qırımğa köçmege dep bizde agitatsiya ketedi. Вы здесь рядом Да, успеете. вы всегда успеете dep bizni ele агитировать yapa ediler. Инициативный gruppalar. Amma kene de 60 senelerinden başlap Kubanğa köçken Qırım tatarlarınıñ çoqusı ğayret etip Qırımğa avdet oldı. Vatanına yetalmağan semetdeşlerimiz arasında Qırımda doğıp, onıñ avası ile büyügen ve dersiñ tamırınen onıñ aziz toprağından ayırılğanlar da bar. Olarnıñ ikâyelerini diñlemek, doğma topraqlarğa qaytmaq avesliklerini is etkende tesirlenmemek mümkün degil. Men Qırım tatarım. Men doğdım Bağatır köyünde. Cenk başlağanda men 10 yaşında edim. Tilsizler keldi, bizni tüşürdiler birinci klassqa. Latince oquttılar. Latinceden de ekinci klassqa kene öttim, bizni Qırımdan çıqarmaq sıra keldi. Bir gece keldiler, bizni Qırımdan отправить ettiler Özbekistanğa. 12 kün yol yürip, vagonlar içine, Begavatnıñ özüne, özüne barıp çıqtıq. Anda bizim bir палисадник bar edi, o палисадник içine halqın tarqattılar. Er kes birer terek tübüne oturdı. Andan eki gece yattıq. Andan eki geceden soñ başladılar maşinanen bizni kerek yerlerge alıp ketmege. Biz Margilanda yaşadıq, şolk kombinatta çalıştıq. 20 yaşınadan soñ endi maña quda kelip başladı, aqayğa çıqmağa. Bir qız bir aqayğa çıqsa, onı parmaqnen köstere ediler. Yani o aqayğa çıqqan, armiyadan qaytıp kelgen adamlar olmay edi, bütün armiya öldi. Kim armiyağa alğan olsalar, ep kes qaytmadı. Pek siyrek yaşlar qayttı. Men şimdi oña evlendim. Üç yıldan soñ balalarımız oldı. Feride, Cevdet ağañ doğdı, Feride doğdı. Biz o şol kombinatta çalışa berdik, çalışa berdik sen bitañlarnen beraber. Vobşem, 24 yıl Özbekistanğa oturdıq. Tekaran özümizge keldik, azçıq zenginleştik. Zenginleşken soñ Qırım qıdırıp başladıq. Adamlar Qırım, Özbekistanğa kelgen soñ Aliye pek çoq qıynaldılar. Bugün de qaytalar, Qırımğa qaytacamız, qaqla aqşa kese quruta, suhari yap quruta, yarın da Qırımğa qaytacamız, takoy agitatsiya kitti. Anda o qadar yaşağan soñ Cevdet ağañ armiyağa kitti, Feride yedinci klassqa bar edi. Biz mında köçmek sıra keldi. Körümcem köçip keldi, keldik kördik, bu Novorossiyskni begendik. Tavlarnı kördik, Bakankalarda dülber tavlar, dülber yerler. İ Qırımğa yaqın olmaq sıra keldi. Qırım açılsa, biz er kesden ögüne Qırımğa kirecemiz. Añladıñmı? Mında o zaman pek çoq tatar keldi. Mına, er kes üy qıdırdı. Bugün de bir obadan üy qıdıra, yarın da üy qıdıra. Endi men bu evni oformit etmege bardım selsovetke. O adamlar maña ayttı, bilesiñ, pozvonite Özbekistan, puskay vse krımsk tatar priezjayut, dedi o zaman. O zaman. Em bez niçego propisat ettiler o zaman, 70 senesi. Biz 70 senesi keldik. 50 yıl endi yaşaymız mında, bu yerde. Biz de Qırımğa ketmege aves ettik, Aliye. Biz ne qadar qapı aldıq, pencereler aldıq, şiferler aldıq. Mına biz de babayıma Qırımdan plan berdiler, voyennıy edi. Babayımız da yaqında ölecek adam tügül edi, bir yerçiyi avurmadı. Feride qızım zararlandı. Ugardan bir gece barıp baqsam, saba üç tane ölü öldi. Üçü de öldi. Anılarnı kömgen soñ biz Qırımğa ketip olamadıq. Mına Borisovka degen yerde yatalar üçü de. Andan ağlav, sızlav, kün, uje yahşı künümiz bitti. Uje ağlamaq sıra keldi. Andan eki yıldan soñ Yaya qartbabañ paralizovat oldı. Yaya qartbabanı da üç yıl baqtım. O da, onı da kömdik. O da Borisovkada yata. Tuttı, oğlum da hastalandı. Ne yapayıq? Alla berdi, Alla aldı. Biz bir şey yapamaymız. Yedi yıl oldı, Cevdet ağam da yoq. Men de 91-ge keldim. Mına böyle yaşaymız. Endi bu yerniñ Er şeyi bar, Aliye, mollası da bar, oquğan adamlarımız da bar, mına, episi bu adamlar az-az oqumağa bileler. Dualarğa baramız, qoşulamız, oquymız, özümizniñ adetimizni kütemiz. Başqa adetke, mına, men qart oldım, endi meni kelip çoq adam alıp kite, sen kibi yaşlar bizim adetlerim bilmeyler. A men aytıp kösterem, mına, qızım, a bile olmaq kerek, mına, bile oqumaq kerek, bile etip bizim cenazelerimizni bile qılmaq kerek. Episine men daa cesaretim bar. Endi 28 yıl halqnıñ arasına cürem, er kesniñ hatırini tapam. Men Qırımda doğdım, doğrumı? Men Qırım lezetini bilem. Men paromlarğa minip Kerçke tüşkende başlay edim ağlamağa. Gerime barıp, gerime barğancek av otçıqlarnı da qoqlap-qoqlap kite edim. Qırım qoquy, Qırım qoquy dep. A, keldi-keldi de, qısmet olmadı. Keldim sana han sarayım. Keldim, keldim, toprağım, Tiz çökeyim öz evime, Öz yurtumı öpeyim. Sürgünlikte anam qaldı, Öz evine telmirip, Babam, ağam asretlikte Köz ögüne ketirip. Öz külüne, öz evine, Öz bağına telmirip. Keldim saña, ana-Vatan, Tiz çökeyim, öpeyim. Öz yurtumı, öz evimi Baqıp körip seveyim. Sensiz, Vatan, nasıl yaşayım, Kimi sarıp öpeyim? Keldim saña, ana-Vatan, Seni sarıp öpeyim. Murtaza ağa Bağçasaraynı ve baba evini ilk kere ziyaret etkeninen o qadar duyğulandı ki, gece yuqlap olamayıp, aqlına kelgen satırlarını kâğıtqa tökken ve böylece ilk şiirni yazğan. Meni közüm ögüne keldi, nas anam, babam nas anda yaşaylar, ağam, tatam, soñ babam balıqurt tuta edi, o azbarda bizde kartçkası da bar, nas o balıqurtlardan oğraşa o azbarda. Şay etip men episini köz ögüme ketirdim. Bu bir vaqıtte anam, babam, qartbabalar, bitalar bu yerlerde cürdüler, kezdiler, doğıp büyüdiler. Bizim milletimizin merkezi demege mümkün. Bütün hanlığımızın merkezi. Böyle acayip yerlerde halqımız yaşadı. Asırlar boyu özüni, dinini qorçaladı. Babam balıqurt tuta edi, azbarda balıqurtları da bar edi. Soñ taze bal olğanda tatam, Münire tatam, o hıyarını, taze hıyarını baldan, taze baldan seve eken aşamağa. А вот, вот он, так мы быстро прошли. Так, это Валя. Где она? Валя! Açıq qapısı. Bizni bekley ğaliba. Валя! Здравствуйте! Ноги еще, ноги еще ходят ваши. Заходите, Да, заходите. слава Богу, слава Богу. Заходите. Вас живого застал. Ой. А кто вы такие? Да, мои родители здесь жили же. Ну, вот. Ну, заходите, заходите. Пойдемте, пойдемте, детки. Ой, я рад, что вот застал вас еще живого. Ой, ой. Дай Бог, дай Бог долгой вам жизни. Ой, ну, я а так... так живу, как это, как Ой, бурьян. слава Богу, слава Богу, хоть увиделись. Холодненький, ну холодненький. Его даже, вот его даже не хотят. Ой, как я рад. Снаружи. Надо было реконструировать назад старую баню, тогда бы это принесло. Видишь, какие комнатки здесь? Ну, как Да. тогда мне дали эту квартиру, так это все и, и стоит. Ну, Никто не mına bu yerde quyu edi. Я говорю, надо будет тебе, я пойду, говорю, куплю Пойди покажи ему. Прям. Иду, да. Mına mında quyu edi. Я это. Здесь сарай, пенечек. Но тут была шалкойта. Причем она как-то интересно всегда росла. Вот она никогда не росла вот так. Чего-то ее вечно вот А, так вот ветки, да? выворачивала. Мгм. Огурчик. Поставили. Вот Берите. Да, берите огурчик. Анюська, иди Огурчик гуляй. наш. Раз, раз у баночку, раз, раз у баночку. Да, хорошенький огурчик. Там Они вот, бутылка была. они про речку эту часто вспоминали, вот за домом, Да, речка ну, которая. прямо рядышком. Да. Это туя здесь была. А, Середине. Вот здесь была туйка. А тут, а Ой. Ой, Allah. Ой, taşa duyğular, taşa. Episi anam, babam köz ögümde. Tatam, ağam, rahmet olsun canlarına, episi közüm ögünde. Men olarnı, niyetlerini, olar pek telmire edi evlerini körmege, ana, maña qısmet oldı. Olar qaytıp olamadılar, sürgünlikte qaldılar. 1970-nci senelerniñ ortalarında Novorossiysk şeerine köçken qaramanımız milliy areketke qoşuldı ve belli yazıcımız Seytumer Eminen dostane munasebette buluna edi. Bizim aramızda bizim namlı yazıcımız Seytmer Emin bar edi. Onı sözleri meni aqılımda qaldı. O ayta edi bizge, Qırımın er köşesi bizge qıymetli, er köşesinde mümkün yaşamağa bizim halqqa. Bizim halq qaytmaq kerek öz Vetanına. Anda bizim tamırımız, bizim dedelerimiz anda Qırımda yaşadılar, anda tamır ciberdiler. Biz de öz toprağımızğa qaytmaq kerekmiz. Şay etip biz, ana, o sekseninci seneleri, doqsanıncı seneleri bu küreşlerde iştirak ettik. Qırım o, bütün bizim halqını evi demege mümkün. Ya, ya da o bizim cennetimiz Qırım. Крым – это Родина. Это то место, куда мы должны непременно вернуться и жить там, и находиться. Allah qısmet etse, köçmege niyetimiz bar Vatanımızğa. Er adam özüniñ Vatanında yaşamaq kerek. Özüniñ soy-sopınıñ yanında, özüniñ toprağında. Allah qısmet etse, özüniñ toprağımızda öyle olsa kömülirik. Alla qalğanlarımızğa Qırımı qısmet etsin. Qırımğa köçip barmaq qısmet etsin, balam. U Qırım biz içün. Bağçasaray, anamı, babamı doğğan yeri. Baq, milletim, nasıl yerde sen doğdıñ. Sırlı çeşme, Han saray, em zıncırlı medrese, Keldim saña baqıp, körip toymağa. Pek sağındım soqaqlarını, evlerini. Qana evim, qana yurtum, Bağlarım, yat yerlerde men öksüzim, ağlarım. Men bilmeyim, nasıl sensiz yaşayım, Ana-Vatan, nasıl saña qaytayım.